Wata jest. Ładujemy pakiet. Ściągamy osłonę. Uruchomimy maszynę. Zobaczymy, jak na takim wietrze ten potwór sobie radzi. Kurde, ale mi włosy rozwiewa na wszystkie strony. Dobra, mamy bateria naładowana. Zrobimy synchronizację. Sunę się, żebym się nie przyłożył. Co? Zbrajamy. Poszedł dzik. Muszę tu kiedyś zrobić porównanie takie jakościowe z tą O4 do O3. Jak to wygląda? Ale nią trzącha. Trzącha tym cynałupem jak... O Jezus. Jak to wygląda porównanie jakości nagrywania jednego do drugiego. Aczkolwiek tak jak wcześniej już wspomniałem na poprzednim filmie, wydaje mi się, że tam dużej jakości, jeżeli chodzi o dzień, to nie ma. O Jezu. Gdzieś tam przyhaczyłem w jakąś wystającą gałąź. Także dużej różnicy w dzień nie ma. Wydaje mi się, że niebo jest lepsze na O4. Jest takie bardziej niebieskawe. A tak szczegóły czy coś takiego, no to już jakieś może wprawne oko gdzieś tam zauważy. Duża różnica pewnie będzie jak jest ciemniej, a Wata po ciemku bardzo ładnie nagrywa. Jestem mega zaskoczony, jak ta O4 sobie radzi. Tam gdzieś na poprzednim filmie mam jak latam Awatą koło takiej kapliczki i możecie mi wierzyć albo nie, ale podczas lotu przy tej kapliczce, to jak ściągłem gogle, to się zdziwiłem, że jest ciemno, a w goglach się latało prawie jak w noktowizorze, także to jest, moim zdaniem jest to rewelacyjne. Jezusie. Zapomniałem, że mam zmienione rejty i tak dosyć ciekawie mi ten dronik lata, ale Jezu. Ale mnie wiatr zdjął. Normalnie leciałem, wiatr mnie zdjął. Ale nic. W Awacie mamy Turtle Mod. Miejmy nadzieję, że się wyturtluje. Ona się zawsze turtluje, także... O, i się wyturtlowaliśmy. Więc przełączamy z powrotem. Power. Zbrajamy motory. No i Awata wystartowała. To jest piękne w tym dronie, że jeżeli chodzi o taką naukę, bo coś naprawdę ciężko jest tego drona rozbić. Aczkolwiek pierwszego rozbiłem. Wysłałem na KR, bez niczego mi wymienili. Najpierw ją utopiłem, później ją rozbiłem. Dostałem drugą, to jest to moja druga Awata. Już umiem troszkę lepiej latać, także naprawdę jak ktoś trochę ogarnia, to ciężko jest tego drona rozwalić. Ale jest podatna na ten wiatr, kurde. Tak wieje, że zrobiłem sobie takiego locika nad drzewem i miałem już odlatywać, a wiatr mnie po prostu w gałęzie. No zresztą będziecie widzieć na nagraniu. Co? Sam się zaskoczyłem. Jezu, znowu. Nie no, znosi ją strasznie. Jeżeli chodzi o to, to ciężko się dzisiaj lata. Awatą strasznie. To 5-calówka przy Awacie to w ogóle nie mogę powiedzieć, że nie czułem tego wiatru. Nie wiedziałem, że jest on tak silny. Dopóki nie wziąłem, nie uruchomiłem Awaty. Jest strasznie.
się dzieje? Nie no, ja zaraz chyba będę lądował, bo nie ogarniam drona, aż w kamerze mi się trzęsie. Ja cię kręcę. No, już nawet mam komunikat w manualu, że jest za duży wiatr. O kurde. Nie no, szaleństwo. Jak już pierwszy raz widzę w manualu, że jest komunikat w awacie, że za duży wiatr. Nie wiedziałem, że to w ogóle jest. Latamy trochę niżej, no może nie będzie tak źle. Ale strasznie, wylatuje tak. Lecę między tym, znaczy koło tych garaży, tak przelatuje się. Co? Może będzie widać na nagraniu. To muszę skontrolować, żeby to jakiś tam sens miał. O, teraz przestało ładnie wiać. Teraz znowu wieje. No, co wlatuje z... O, aha. I miota tym dronem strasznie. Teraz nie wiem, czy jak upadłem, czy coś się w śmigło dostało, czy co? No, nie no, wygląda, że nie, to po prostu wiatr. Kurde, powiem wam, że tak wieje, że tam to sobie jeszcze jakieś akrobacje porobiłem, a tutaj się boję. Już jedną zrobiłem, znaczy kilka zrobiłem, ale przy jednej to po prostu poleciałem w drzewo, aż się zdziwiłem, skąd one się tu wzięło. O, teraz znowu było ratowanie się przed wiatrem, który niesie mnie w drzewo. Nie no, strasznie jest podatna na wiatr. To jest tragedia, jeżeli o to chodzi. Znowu mam komunikat, że jest za duży wiatr. Awata w manualu nawet zgłasza. Ale to... Nie no, to jest przepaść, jest. Chyba będę lądował, bo tak naprawdę zero przyjemności z tego latania. Trzęsie się to wszystko. O, nie. Nawet słychać, że te śmigła jakby gdzieś tam cięły to powietrze. Kurde. Chciałbym tu między gałęzie wlecieć, ale się nie da. Nie da się drona utrzymać. O, teraz się uspokoiło. Będzie coś z tego? Będzie. Jezus Maria. Normalnie mi drona zwiało. Chciałem lądować i nagle się przewrócił. No tak, no. Szczęście tego drona ciężko uszkodzić. A zawsze jest ker. Ale kończymy to latanie na dzisiaj, bo nie da się. Dronem typu Cinewoop nie da się dzisiaj latać. Wszystko z dronem ok, dron jest cały. Operator też cały. Tylko wiatr nie sprzyja dzisiejszemu lataniu, także będziemy kończyć tą nierówną zabawę. Cinewoopy do wiatru nie. Latałem piątką przez chwilę Voladorem V2 i powiem wam, że tego wiatru tak nie było czuć. W ogóle można się pobawić. O, coś tam było czuć, ale można się pobawić. A Awata już w ogóle się nie nadaje. Nawet zgłasza komunikat, że zbyt duży wiatr, także w manualu zgłasza komunikat, że jest zbyt duży wiatr. Także będziemy kończyć. Pozdrawiam. Cześć.